Bonjour. Bien que nous soyons confinés, les jours, les semaines et les mois continuent de passer. Nous voici en mai. Mois du muguet, gage de bonheur, c'est un mois qui a inspiré beaucoup de poètes, d'écrivains et de paroliers de chansons et de comptines. En voici un petit florilège. Le muguet. Cloche naïve du muguet, carillonnez, car voici mai. Sous une averse de lumière, les arbres chantent au verger, et les graines du potager sortent en riant de la terre. Carillonnez, car voici mai, cloche naïve du muguet. Les yeux brillants, l'âme légère, les fillettes s'en vont au bois rejoindre les fées qui déjà dansent en rond sur la brivière. Carillonnez, car voici mai, cloche naïve du muguet. Voilà, celui-ci est un poème de Maurice Carême. Vous avez peut-être appris à l'école sous forme de récitation. Ensuite, mai. Joli mois de mai, quand reviendras-tu semer de bourgeons les branches des arbres, chauffer les lézards à l'abri des marbres? Joli mois de mai, de printemps vêtu, joli mois de mai, quand reviendras-tu donner à foison l'herbe à nos prairies et du gai soleil à nos métairies? Joli mois de mai, d'effluves vêtus, joli mois de mai, quand reviendras-tu faire gambader pareil à des biches parmi les poussins, les veaux, les pouliches, joli mois de mai de gaieté vêtu, quand reviendras-tu? C'est un poème de Charles Boulin. Le prochain s'intitule « Voici le mois de mai ». Voici le mois de mai, un des mois les plus gais, où tous les gens aimés reçoivent du muguet. Voici le mois de mai, où l'on fait ce qui plaît, on oublie les jamais, et l'on pense ses plaies. On y croit, on renaît, on refait des projets, c'est le mois de l'année où l'on se sent léger. Voici le mois de mai, et son premier férié de senteurs embaumées. Allez quoi, souriez! Celui-ci est de Claudie Beck et je trouve qu'il est particulièrement approprié à une période où nous espérons tous rapidement le déconfinement. En voici un autre qui s'appelle Le mois de mai. Lorsqu'Éole a, dans leur caverne, renfermé les tristes autemps, quand l'oiseau qui chez nous hiverne s'en va regagner ses étangs, ô doux printemps, ta jeune épouse, en souriant à tes amours, pour tes pieds nus sur la pelouse, tisse un vert tapis de velours. Sous les amoureuses baleines, des zéphyrs qui rident les flots, le muguet au bord des fontaines agite ses petits grelots. Et pour que, plus belle, elle éclate, la main d'un sylphe printanier vient, dans son corset écarlate, lasser la fleur du grenadier. L'eau habille dans les cascades, en faisant tourner les moulins, et donne ainsi des sérénades aux nymphes des bosquets voisins. Et le rêveur qui se promène entend parfois le chalumeau qui fait dans un pauvre domaine danser les filles du hameau. Celui-ci est un poème de Robert Dutertre. Il date de 1878 et la plupart des poèmes que j'ai trouvés sur le mois de mai datent d'ailleurs du 19e siècle. En voici maintenant deux d'auteurs beaucoup plus connus. Le premier s'appelle Poème de mai. Puisque mai tout en fleurs dans les prés nous réclame, viens, ne te lasse pas de mêler à ton âme la campagne, les bois, les ombrages charmants, les larges clairs de lune au bord des flots dormants, le sentier qui finit, où le chemin commence, et l'air, et le printemps, et l'horizon immense,
l'horizon que ce monde attache, humble et joyeux, comme une lèvre au bas de la robe des cieux. Viens, et que le regard des pudiques étoiles qui tombent sur la terre à travers tant de voiles, que l'arbre pénétré de parfums et de chants, que le souffle embrasé de midi dans les champs, que l'ombre et le soleil et l'onde et la verdure et le rayonnement de toute la nature fassent épanouir comme une double fleur la beauté sur ton front et l'amour dans ton cœur. Celui-ci est un poème de Victor Hugo. Un autre encore, qui s'intitule Mai, de quelqu'un de tout aussi connu que Victor Hugo. Le mai, le joli mai embarque sur le Rhin. Des dames regardaient du haut de la montagne. Vous êtes si jolie, mais la barque s'éloigne. Qui donc a fait pleurer les saules riverains? Or des bergers fleuris se figeaient en arrière. Les pétales tombés des cerisiers de mai sont les ongles de celle que j'ai tant aimée. Les pétales fleuris sont comme ses paupières. Sur le chemin du bord du fleuve, lentement, un ours, un singe, un chien mené par des tziganes suivaient une roulotte traînée par un âne, tandis que s'éloignait dans les vignes rhénanes, sur un fifre lointain, un air de régiment. Le joli mois de mai apparaît les ruines de lierres de vignes vierges et de rosiers. Le vent du Rhin secoue sur les bords les osiers, et les roseaux jaseurs et les fleurs nues des vignes. Ce poème est de Guillaume Apollinaire. Peut-être l'avez-vous compris, Apollinaire évoque, par image, un amour perdu. Eh bien voici maintenant une déclaration d'amour, car mai est aussi le mois de l'amour. Il s'intitule « Cher ». Cher, voici le mois de mai. Voici le mois de mai, le mois du printemps parfumé, qui sous les branches fait vibrer des sons inconnus et couvre les seins demi-nus de robes blanches. Voici la saison des doux nids, le temps où les cieux rajeunis sont tout en flammes, où déjà, tout le long du jour, le doux rossignol de l'amour chante dans l'âme. Ah, de quels suaves rayons se dorent nos illusions, les plus chéries, et combien de charmants espoirs nous jettent dans l'ombre les soirs de leur rêverie. Parmi nos rêves à tous deux, beaux projets souvent hasardeux, qui sont les mêmes, songes pleins d'amour et de foi, que tu dois avoir comme moi puisque tu m'aimes. Il en est un seul plus aimé, tel meurt un zéphyr embaumé sur votre bouche, tel, par une ardente nuit, de quelque séraphin sans bruit l'aile vous touche. Camille, as-tu rêvé parfois qu'à l'heure où s'éveillent les bois et l'alouette, où Roméo 20 fois baisé enjambe le balcon brisé de Juliette, nous partons tous les deux, tout seuls? Hors Paris, dans les grands tilleuls un rayon joue. L'air sent les lilas et le thym, la fraîche brise du matin baise ta joue. Après avoir passé tout près des vastes ombrages, plus frais qu'une glacière et tout plein de charmants abords, nous allons nous asseoir au bord de la rivière. L'eau frémit, le poisson changeant émaille la vague d'argent des cailles blondes. Le saule, arbre des tristes vœux, pleure et baigne ses longs cheveux parmi les ondes. Tout est calme et silencieux. Étoile que la terre aux cieux a dérobée, on voit briller d'un éclat pur les corsages d'or et d'azur des scarabées. Nos yeux s'enivrent, assouplis, à voir l'eau dérouler les plis de sa ceinture. Je baise en pleurant tes genoux, et nous sommes seuls, rien que nous et la nature. Tout alors, les flots enchanteurs, l'arbre ému, les oiseaux chanteurs et les feuillets, et les voix aux accords touchants que le silence dans les champs tient éveillés, la brise aux parfums caressants, les horizons éblouissantes fantaisies, les serments dans nos cœurs écrits, tout en nous demande à grands cris la poésie. Et nous sommes heureux, sans froideur, plus de bouderie,
ou d'humeur triste ou chagrine. Tu poses d'un air triomphant ta petite tête d'enfant sur ma poitrine. Tu m'écoutes et je te lis, quoique ta bouche au coin pâlie s'ouvre et soupire quelques stances d'Alighieri, Ronsard, le poète chéri ou bien Shakespeare. Mais je jette le livre ouvert, tandis que ton regard se perd parmi les mousses, et je préfère, en vrai jaloux, à nos poètes les plus doux, tes lèvres douces. Tiens, voici qu'un couple charmant, comme nous, jeunes et bien aimants, vient et regarde. Que de bonheur rien qu'à leurs pas. Ils passent et ne nous voient pas, que Dieu les garde. Ce sont des frères, mon cher cœur, que comme nous l'amour vainqueur fit l'un pour l'autre. Ah, qu'ils soient heureux à leur tour, embrassons-nous pour leur amour et pour le nôtre. Cher, quel ineffable émoi sur ce rivage où près de moi tu te recueilles, de mêler d'amoureux sanglots aux douces plaintes que les flots disent aux feuilles. Dis, quel bonheur d'être enlacé par des bras forts jamais lassés, avec quel charme, après tous nos mortels exils, je savoure au bout de tes cils de fraîches larmes. C'est un poème de Théodore de Banville. Et pour terminer cette petite lecture de début mai, quelque chose de différent que je ne vais pas vous chanter, mais qui peut l'être. Il s'agit d'un texte écrit par Charles Trenet, donc d'une chanson qui s'appelle « Jardin du mois de mai ». Jardin du mois de mai, chéri comme il fait doux, le vent s'est endormi, déjà la brume vient danser après la pluie. Une hirondelle bleue écrit des mots d'amour dans le ciel, et je pense au beau jour. Jardin du mois de mai, où êtes-vous ce soir? Jardin fleuri, nos cœurs se sont aimés par une nuit de tendre espoir. Jardin du souvenir, mon premier rendez-vous. Désir charmant et soudain désir fou, tout tourne autour de nous. Depuis j'ai voyagé là-haut souvent dans de beaux nuages, changeant d'amour comme l'oiseau change de paysage. Mais rien n'a pu changer au jardin de mon cœur. Mon seul amour y dort vivante et nue comme une belle fleur. Je vous écris de loin, d'un pays merveilleux, où les choses vous parlent quand on ferme les yeux. La chambre que j'habite est chambre de voleur, car j'abrite la vie, le temps et les heures. Jardin du mois de mai, vous êtes là ce soir, jardin fleuri où nos cœurs vont s'aimer, dans l'ombre ardente du ciel noir. Tes bras vont s'ouvrir, je les caresse encore comme autrefois ta bouche est près de moi, et je sens vibrer ton corps. Depuis j'ai voyagé là-haut souvent dans de beaux nuages, changeant d'amour comme l'oiseau change de paysage. Mais rien n'a pu changer au jardin de mon cœur. Mon seul amour y dort, vivant et nu comme une belle fleur. Voilà, je vous dis à bientôt et bon mois de mai.